Memang bersoalan kurban Saya jujur saja selama di Indonesia Masih banyak salah pemahaman terhadap kurban Dan saya pernah berkata Memang Islam kita di Indonesia Islam keturunan Ya, Jadi asal tahu saja ya. ya. Tapi dari segi belajaran Mohon maaf ya kita terlalu jauh Jauh terhadap pemahaman Yang saya maksud Kita melaksanakan sesuatu Tapi kita sudah belajar, sudah tahu Bukan hanya asal Uh, saya dengar, uh, saya lihat, saya bukan sebatas itu, tapi kita bunia dasarnya, dan ini kelemahan kita di antaranya kurban. Saya pernah mendengar, bukan merbalas sering mendengar soal kurban dihitungkan berorang. Jadi keluarga suami istri sama lima anak berarti jumlah tujuh, wajib sapi. Kalau uh, apa namanya kurang daripada itu atau misal suami isteri tidak mampu boleh ini tahun kurban kambing atas nama suami tahun depan atas nama isterinya ini ini hal keliru sebenarnya yang dihitungkan soal kurban beda sama akikah dan beda sama zakat fitrah zakat fitrah sama akikah terhitung berorang akikah laki-laki dua kambing perempuan satu kalau tidak mampu boleh kalau ada kembar laki sama perempuan berarti tiga kambing. Tapi kalau tidak mampu boleh satu kambing, tak masalah. Yang tak ada istilah sekarang saya kurban tapi nanti sisanya seolah-olah ada hutang sama Allah. Sesuai kemampuan kita. Di antaranya kurban. Kurban hitungannya berkeluarga. Bukan berorang. Buktinya Rasulullah SAW dan juga cerita Nabi Ibrahim. Ketika Nabi Ibrahim mau sembelih Nabi Ismail. Allah turunkan apa? Mengganti sembilihan Nabi Ismail dan an ikor kambing dari surga. Berapa ikor kambing? Satu. Badahan Nabi Ibrahim punya istri dua dan anak. Ada istri Siti Hajar dan Sarah. Kemudian anaknya Ismail dan Ishaq. Berarti semuanya berapa? Lima. Kenapa Allah tidak turunkan lima ikor kambing? Karena hitungannya memang satu keluarga. Yang kedua Rasul sendiri sembelih dua kambing. At pertama Bismillah atas nama Muhammad dan keluarga Nabi Muhammad. Padahal kita tahu keluarga Nabi Muhammad SAW termasuk keluarga besar sebelas istri belum lagi anaknya laki-laki sama perempuan ada yang hidup maupun sudah mati sudah termasuk semua yang hidup maupun mati. Yang kedua Rasul sembelih sembelihan yang kedua atas namaku dan umatku umatnya berapa miliar. Cuma satu ekor kambing Kenapa Rasulullah SAW berkorban atas nama dirinya dan umatnya Saya mengambil salah satu di sini Tanda sayangnya Rasul kepada umatnya Jadi saya selalu berkata Orang miskin yang tidak mampu berkorban Seharusnya bangga di hari korban Karena Rasul sudah korbankan duluan atas nama dia Jadi Terima kasih ya Rasulullah. Ingatkan kita yang kita tak mampu Rasul sudah. Bahkan kalau Rasul sudah kurban atas nama umatnya yang tidak mampu, berarti sudah terkabul. Kita aja belum tahu kabul atau tidak kalau kita berkorban. Tapi kalau Rasul sudah terjamin makbul. Oleh sebab itu hitungan kurban itu adalah satu keluarga. Misal bapa, bunya istri, bunya anak. Itu kalau mampu sapi silakan. Mampu seribu sapi silakan. Kalau soal kemampuan tidak ada masalah. Tapi kalau soal kewajiban tidak ada wajib lebih daripada satu ekor kambing. Satu ekor kambing. Misal kalau bapa punya isteri empat. Misal, misal. Cuma ini misal. Ya. Isteri ini empat. Setiap isteri anaknya sepuluh. Berarti jumlah berapa? Anak empat puluh. Isteri empat berarti empat puluh empat. Sama bapa empat puluh lima. Wajib satu ekor Kambing saja, cukup untuk semua ini. Tapi kalau soal mampu, ya silakan ada. mau seribu kambing boleh, mau seribu sapi boleh. Tidak ada yang melarang kalau soal kemampuan. Dan kalau kita mau sembelih, Bismillah atas nama ku dan keluarga. Tidak perlu bawa data-data nama keluarga. Jadi sebutkan tukang sembelih ini ada capek menunggu sambil sebutkan nama-nama. Tidak perlu. Udah Bismillah atas nama ku dan Keluarga, termasuk kata atas nama ku dan keluarga, termasuk orang tua yang sudah meninggal, termasuk orang tua yang sudah. Karena kita adalah hasil daripada orang tua, itu sudah termasuk, tidak perlu kita sebutkan. Ada sebagian ulama membolehkan kalau kita mampu, mau khusus kambing atas nama orang tua tidak masalah, kalau kita mampu tapi kalau kita tidak mampu itu sudah termasuk orang tua kita bersama keluarga besar kita. Ini salah satu kenikmatan dan ini termasuk juga sedekah yang berguna bagi orang yang sudah meninggal di keluarga kita. Wallahu taala. Dan juga masalah panitia, bisa kita mewakili. Kalau kita tidak mengerti sembelihannya dan tidak mengerti cara bagiannya. Tapi ada satu sunnah yang termasuk kehilangan sunnah ini adalah banyak yang tidak mau makan dari hasil kurban Padahal itu sunnah Rasul Dari akikah boleh makan Dari kurban pun boleh makan Bahkan sunnah Rasulullah SAW dibagi tiga Sepertiga pertama dihadiahkan Maksudnya kata dihadiahkan kepada orang kaya Misal tetangga saya tapi orang kaya Dia bukan miskin Tapi boleh saling hadiah Karena ada inti daripada hadiah silaturrahim Ada keluarga kita termasuk mampu tapi saya kasih. Ini alhamdulillah saya sembelih sapi. Barangkali dia tidak mampu cuma sembelih kambing. Sudah kita dapat daging kambing, dia dapat daging sapi. Tapi dana niat hadiah bukan sedekah karena dia bukan orang miskin yang menerima sedekah. Yang sepertiga yang kedua adalah sedekah. Sedekah itu termasuk orang miskin. Yang ketiga kita makan sendiri. Bahkan Rasulullah SAW selepas Idul Adha, Beda sama Idul Fitri. Sebelum Idul Fitri dia makan kurma, meyakinkan batalan puasa. Tapi kalau Idul Adha tidak makan dan minum sebelum salat, kenapa? Bukan tak berarti tidak boleh. Tapi Rasulullah SAW ingin pertama pembukaannya buka sarapannya atau makan di pagi harinya selepas Idul Adha adalah dari hasil sembilihan kambing itu atau dari kurban. Jadi kita sebagian sedikit. Tapi kalau kita merasa Alhamdulillah rezeki saya banyak di rumah Alhamdulillah banyak ada makanan Mau sedekahin semuanya, Semua mau sedekahin tidak masalah Tapi yang saya maksud Kenapa tidak kita sekali-kali hidupkan sunnah Rasul Jadi sebagian walaupun ada sebagian sedikit lah Buat, buat istilahnya sama sedikit uh, uh, Porsi nasi atau apa buat Karena kita berhak Sebagai kita kurbankan lillahi ta'ala Kita berhak menikmati kurban ini yang lillahi ta'ala supaya kita mendapatkan keberkahannya bukan hanya orang lain terus yang kedua ada masalah pembayaran kalau kita wakili panitia boleh kita pesan sama panitia tolong sedikit dari kurban saya saya minta buat saya buat saya makan itu tak masalah kita boleh minta dan boleh kita wakili tapi kita tolong ingatkan tidak boleh pembayaran hasil sembelihan itu dari kulitnya. Ini menjadi salah satu persoalan di Indonesia. Banyak tukang sembelih datang ketika kita tawarkan untuk sembelih ini berapa pak? Oh tidak apa-apa, kasih aja kulitnya sama kepalanya. Jangan anda setuju, jangan anda terima. Oh maaf saya tidak bisa. Bapa berapa ungkus sembelihannya? Kita harus pakat dulu. Enggak enggak saya ikhlas tak apa-apa seikhlasnya tapi yang penting kepalanya sama kulitnya itu aja yang saya minta yang lain tak apa-apa Tak boleh tidak boleh kenapa karena ini kurban kata kurban berarti lillahi taala bukan untuk jual beli kalau kita sudah bayar dari bagian kurban berarti bukan lillahi taala harus kita jaga amalan itu tapi bagaimana cara jalan keluarnya kita harus sepakat ijab kabul sepakat dulu Pak saya sudah begini Saya kasih untuk sembilihan lima puluh ribu Bapak setuju? Ya sudah setuju Selesai kan? Sudah sembilih, sudah potong, sudah semua Lepas ini semua kita kasih Ungkus Lima puluh ribu ungkus sembilihannya Habis itu pak Kulitnya sama kepala hadiah buat bapak Itu dah apa-apa Tidak -apa, masalah Tapi bukan untuk bayar Sembilihan Faham maksud saya? Harus dibedakan supaya jangan sampai amalan kita kurban habis biaya habis ini malah tidak diterima karena sudah kita bayar sebagian daripada kurban. Saya silakan bayar apa yang kita sepakati, mau hadiahkan kepada dia karena kita tidak bisa guna. Buat apa yang kita mau gunain kulitnya tidak bisa, tapi mereka buat mereka lebih berguna oleh karena itu kita bisa hadiahkan untuk mereka. Bahkan kita bisa juga kasih daging untuk mereka bisa menyamati sebagai sedekah. والله تعالى اعلم